Pues jóvenes, hijo ya, ¡Dale agua! No, bueno, cuando se pague, dale sus pesos. ahí está. Ahí eso se va a pagar. Esa mala. Ah, sí. Esa mala. Gato. Dale agua. Echale tiner, hombre. Echale tiner, hombre. Echáselo todo, hombre, porque no. A la pila un vaso de agua, aquel, ¿no? Digo, un poco de agua. Que te regalen poco, hombre. A ver, ¿no? Abajo está agarrando más, mira. Esa madre, sí. Ahí, ahí. No, no le vas a echar, echarle así, briseado, así mira, que no está agarrando. Oh, mira, ya te echa a agregarle un pasecito, no está, no es nada, le vas a pagar. Echarle el nombre aquí, ¿no? Ahí está, ¿ya anda el video? Viva México, vos serás que no se revienta. Es cosa al siguiente viento.